Irane ze hodin yiántu mizail marer, íin duniyair mazé bodda bodda rekod hásil gorer. Eké fór mazé ze eggúa Irane mizail maijjé, íbar renj kissú hom 4000 kilomitar foijjonto asé. UK-r besor mazé mariyóre duniyairé taajjub gorí félaiyé. Kiyá, yar age Iranor ze hodin mizail accíl, íinor renj duniyaiye hoói faijjé dé 2000 kilomitar yátoba 2500 kilomitar. Ekzampol, Iranottú Koromcár mizail íin uggúa Bormár mazé maijjé. Iran edde Bormá loiyóre duré hoddúr en hoilé 4300 kilomitar. É 4300 kilomitar zagar mazé zaiyóre Koromcár mizail íba foitté úde 15 minit laibó en hoódde. Onorá kolpona gorí saiyó né. Ekkán decóttu arekkán decór mazé mizail íba zaiyóre foitté úde 15 minit laibó en hoitó saádde. 15 minitor bútore é mizail íba ziyór mazé mara foré zaga yíanor mazé hit goríbou hoódde. Tóile onorá báfo, Iranottú hoddúr pawarful mizail asé dé yían.